Takže čaute, tu je Dim Trojc a je tu so mňou Psychoušek Troll. Áno, ahoj. A, Kdybyste se divili, kde jsem, tak si tu kraftím. Ježiš, ja mám také chyby. Ja sa natáčam. Ja sa. Afro, cirkus, afro. Já jsem si dolů k tobě hodil do společné čestky dřevo a divím se, že u sebe dřevo nemám. Udělej enchant table. Jo, za chvilku. Ja mám pumpkin vlastne. Počkej. Enchanting table už je hotové, máme ho nahoře. Jo. Hej? Ja si vyenchantím asi krumpáč. Bajko nám zomrel. Jak to? Byl tak hodnej a špinavej. Je unbreaking. Čo je asi. Ja si dám slovenský language. Ty neumíš anglicky? Ne. Takže čo to mám? Nezničiteľnosť, to sa mi teraz hodí. Jop. Já mám efficiency. Je chudáčik, jeho zabíjajú. Jeho zabíja ten Joker, či čo to je? Tobě se tam píše, co to je za enchanty? No. Ne, já tam mám nějaké kliky háky. A ja to mám, ale mne sa píše len keď to už mám hotové. Aha, já myslím, že ještě předtím. No. Padnul mi, poslouchej, jo, mám na meči Sharpness 2, Knockback 1 a Fire Aspect 1. Takže zapaluje, je ostrý a ještě odkopává. No. Hej, a teraz, počkej, skúsim. Ja mám odrazenie. A na krumpáči a na lopatě mám efficiency. Hej, ty si poslúchal, dám ti melón. Počkaj, potrolíme ho? Poďme ho troliť. Hej, choď troll. Ty si náš pokusný. Poďme ho podkopať. Váša. Ty si zlý, ty si bol zlý. Ja ho, hej, počuj. Hej, ty nás podkopávaš. Dám mu kobl. Počkať, ja ho zasypem. A dám mu tam tak pár dirtu. Si robíme z neho prdol, ne? Vylez! Tam je náš pokusný realiček. Lol. Sorry, man. Počkaj, máš nejaký kobl na rýchlo? Máš nejaký kobl rýchlo pre kobl? Vzúru pre kobl. Vzúru. Počkať. Kde je von? Fuck. Ale nechajme ho tak. Ne, zastav ho! Alebo dobre. Až taký dobrý nejsme. Toto je tak trolenie. Já nevím, co s tím problém. No. On sa už vykopáva, ten hajzlik. On sa už vykopal.
Počkaj. Pokusnej králiček. Hoďme ho tam. Nerob. Neskáč na mňa, nerob. Spadni ty. Co on tu dělá? Ja chcem, aby spadol. Nech toho, já tady dělám plošinu z kamene. Jop. Takže teraz budeme robiť plošinu. Ok. Chceš ho vytrolit? No, tak nejak. Vem si železo. Čo? Vem si železo. Proč? No proč? Udělej si kyblík. To nechci teď. Naskoč pro lávu. Nestačí v trolení. Ale to je zakázané, tá láva. Proč? Nevím. V trolení s lávou je zakázáno. Prosím, používejte novou verzi. No to tam je creep. Hurá. Já bych semdle, koukej, pojď sem. Čekej. Čekej. Něco ukážu. Koľko máme FPSek? 19 FPSek, 18, 27. No. Tady v tom, tady bude láva. Dole. Jo? Nějak takhle hluboko. Alebo kobl. Ne, láva. Ne, ja nechci teď troliť. Čau. Dáš sem sticky pistony, redstone a on tady někdo na baráku zmáčkne čudlík a spadne dolů do lávy. Ale to je zakázané takto robiť s lávou. Tady máš, kobl máš. Hej, za 3 minúty, alebo ešte jeden diel dneska natočím a potom budeme. Hoď jeden uploadovat. Čo? Hoď jeden, aby se uploadoval na YouTube. Ale keď tento skončí, dobré? Vieš čo, tento už stačí na dneska, lebo ja už toho mám fakt dosť točené. Prečo stačí? Poslední line shooterů a stačí. Hej, dám mu dia, dobré? Ani nemám dia. Tak mu dám iron. Tuto si poslouchal, tak ty máš iron. Ale docela pekný skin mám. Je jablčko. To jsem ho hodil já. Hodím po ňom sliepky. Je sliepka. Ja som hodil po ňom sliepky a našiel som sliepku. Hej, poď sem, poď. Sem pôjdeš a budeš poslúchať. Hej, spadni sem. Chceš ho vytrolit? Nem. Co? Nem, ale ja som našiel sliepku. Ne, ja som ju, jak sa to povie. Počkej. No, poď sem. Ty si retardovaná, čeče. Retardovaná. Sliepka. Aha. Ona je fakt retardovaná. No, tak za chvíľu tento diel bude končiť. Tak sem zapchám tú sliepku nejak. Já trošku vytrolím toho klučinu, co tam je. No, ale mne už bude končiť diel, tak budeme hrať off-screen, OK? OK. Tak my sa s vami teda lúčime, lajkujte, odoberajte a dúfam, že sa vám tento diel páčil, ak hej, tak dajte ten like a odober. Tak zatím ahoj. Čau. No a ešte mi pár sekúnd, takže čau.